Evet, Oktay Usta yemeklerinde çeşit çeşit mantarlar kullanıyor. Hepimiz kullanıyoruz mutfak. Ama bu mantarlar nasıl üretiliyor, nereden geliyor, nasıl bir süreçten geçiyor onu çok merak ediyordum. Araştırdım, böyle paketler halinde mantarlar satılıyormuş. Buradaki kültür mantarı pazarlarda her iki mantarda bulunuyor. Bu kültür mantarı biraz daha uygun fiyatı. Kestane mantarı, bakın şuradaki fotoğrafı var. Bu mantar biraz daha pahalıya satılıyor. Yani bu daha lezzetli. İstiridye mantarı falan da yetiştireceğim ama önce bir başlayayım istedim buradan. Şimdi değerli seyircilerim, kutusunu açıyorum. Bakın şimdi hemen sizlerle bilgi paylaşımı da yapacağım. Kutuyu şöyle alayım. Buradaki kullanma kılavuzunu okudum. Şöyle diyor. Burada poşetin içerisinde tohumu var bunun. Gübresiyle birlikte karıştırılmış. Bunu böyle buradan alıyoruz bir kenara. Burayı içini görüyoruz değil mi? Bakın. Çillenmiş. Yani böyle ne yapıyor? Pamukçuklar yapıyor. 4 gün boyunca burası şu kapağıyla birlikte kapalı olarak durması gerekiyormuş. Kılavuzunda öyle diyor. Biraz daha burası böyle harekete geçsin. Tamam, geçsin. Kapağını kapatalım. Bu arkadaş burada geçiyor. Şimdi şurası ne olacak Oktay Usta derseniz, burayı da serin bir yerde 4 gün boyunca muhafaza ediyoruz. 4 gün sonra buralarda delikler açıyorum. Altından ve üstünden 1 litre su ile buradaki gübreli mantar tohumunu yarım saat 1 litre suda bekletiyor. Ve sonra yarım litre suda, 1 litre suda yarım saat beklettikten sonra bu kapağı açıyorum. Islatılmış olan bu mantar tohumlarını buraya boşaltıyorum. 26-27 derecede nemli ortamda mantarlar büyümeye başlıyorlar. Diğer detayları da inşallah sırasıyla sizlerle paylaşacağım. Şimdilik birinci adım bu şekilde oluyor. Evet sevgili seyircilerim, mutfağımda mantar yetiştiriyorum. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Geçtiğimiz hafta mantarlarımızın paketlerini açmıştık. Şu üzerindeki poşetleri almıştık. Sonra 4-5 gün bekletmiştik. Sonra 4-5 gün sonra bu poşetleri şuralarından makasla çıtlattım. Yarım saat suda beklettikten sonra buraya alttaki karışımın üzerine şu sıvı karışım ortaya çıkmış oldu. Hafiften bakın bir çillenme şuralarda hafif hafif var, işte şu az buralarda. Bir de şimdi büyük kovalarda da mantarlar yetiştirmek istiyorum. Büyük kovalardaki mantarlarımda ise istiridye mantarıyla kayın mantarı. Özür dilerim. Üç çeşit istiridye mantarı yetiştireceğim burada. Hemen şöyle çevireyim. Hafiften şöyle bakın, görüyor musunuz? Şuralarda çillenmeler başlamış. Yani buralar böyle yapıyor. Beyaz beyaz oluyorlar. Sonra oralardan mantarlar başlayacak. 27 derece oda sıcaklığı istiyor bunun için. Yarıya kadar koydum kahve pasosu, bunların hepsi tamamı. Şimdi tohumlarından yarıya kadar koydum. Beklettim. Şimdi burada Bismillahirrahmanirrahim bir gri olan var. Mantarların tohumlarında. Bir de sarı ile kırmızı olanlar var. Şurası gri olanlar. Gel bakalım canım. Şurada da kırmızı ve sarı olan kayın mantarı, yani istiridye mantarı bunlar. Şuraya alıyorum. Bundan biraz da bundan. Kalanlarından yetiştirmeye devam edeceğim. Şimdi evinizin karanlık ve 27 derece yaklaşık ısısı olan bölümlerde siz de mantar yetiştirebilirsiniz. Değerli seyircilerim, şimdi bakın hemen buradaki kahve pozosu ya da mantar karışımı bulabilirseniz böyle bunları için karışımlardan alıp sizler de evinizde mantar yetiştirebilirsiniz. Oktay Usta bakalım böyle bir serüvene kalkıştı. İnşallah neticesi güzel olur. Evet, şimdi hemen buradakine paylaştırdım. Yanları deldim, bakın şuraları görüyor musunuz? Buralardan delikler açtım. Oralardan mantarlar çıkacak. Harekete geçince kağıt yapışkanlar yapıştırırsanız onları patlatıyor kendisi. Benim yaptıklarım koli bantı, bir süre sonra mantarlar başlayınca ben onları oradan alacağım inşallah. Evet, şimdi hemen suyunu veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi inşallah hayırlı bereketli olur. Yapmış olduğumuz bu çalışmamız, emeklerimiz zayi olmasın. Güzel güzel mantarlarımız olsun. Evet,
Şimdi buradan sonra artık bekleme bölümüne geçeceğiz. 27 derece ısılık bir yere koyacağım. Üzerini kapatacağım. Karanlık ve o sıcaklıkta 27 derecede mantarlarımızın yetişmesi için bekliyoruz. Kapaklarını da kapatayım. Bakın kapakları üst kapaktan deldim ve yanlardan deldim kovalarda. Bu yanlardan mantar çıkacak, bu üstlerden mantar çıkacak. Buradaki aparatlarda da bunları kapatacağım şimdi. Şuradan çıkacaklar. Şurayı açacağım. Şuradan penceresi var. Pencereyi kaldıracağız. Buradan mantar çıkacak. Kestane mantarı ve kültür mantarı. Evet, şimdi dikim aşamalarını tamamladık. Artık bekliyoruz mantarlarımız büyümeye başlasın. O görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Geldim. Dünyanın en büyük mantarını yetiştirdim. Gerçekten bak, çok iddialıyım sevgili seyirciler. Oktay Usta şu anda dünyanın en büyük mantarını yetiştirdi. Kocaman bir mantar görüyoruz şu anda. Evet efendim, suyuyla buluşturduğumuz anları hepsini yaşadık ve şimdi mantarımız büyüdü. Yalnız diktiğimiz mantardan bir tane çıktı. Ondan dolayı dünyanın en büyük mantarı. İddialıyım bu konuda. Evet, şimdi mantar yetiştiricileri bana kızabilirler. Oktaysa biz senden daha büyüğünü yetiştiriyoruz diyebilirler. Haklıdırlar. Ama ve lakin ben kendi ortamımda dünyanın en büyük mantarını yetiştirdim. Bakın şimdi sevgili seyirciler, şöyle içini görüyoruz. Bir tane kocaman oldu. Şöyle çevireyim. Bu taraftan da görelim. Subhanallah. Rabbim ne güzel veriyor sevgili seyirciler. Bir güzel oldu. Kocaman bir mantar oldu. Mantarlı tariflerde. Şimdi benim mantarlardan iki tane kestane mantarı şurada sevgili seyircilerim. Bir tane de büyük kültür mantarı yetişti. Yalnız çıkacak olan mantarların sayısı bayağı fazla. Tabi havalar soğuk olunca biraz yavaşladı. Normalde böyle 25 derecenin üstündeki sıcaklarda hızlı nemli ortamda yetişiyormuş. Ama ne yapalım? Biz mevsimine göre hangi aylarda dikmiştik? Herhalde Ekim'di galiba. Ekim'den sonra işte 2-2,5 ay gibi civarında sürede toplamda 3 mantarımız var. Bir tanesi dünyanın en büyük mantarı, bir tanesi normal kestane mantarı, bu da yavrusu yanında. Mini minnacık. Evet efendim, ne yapalım? Elimizdeki imkanlar ölçüsünde bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz sevgili seyirciler. Ama yan tarafta da daha çok gelecek olan mantarlar var. Minik pıtırdamışlar. Onlarla da tariflerimizde inşallah paylaşacağım sizlerle. İşte bir aşçı ancak bu kadar yetiştirebiliyor. Ne yapalım? Sizler daha iyisini, daha güzelini inşallah yetiştirebilirsiniz sevgili seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Oktay Usta dünyanın en büyük mantarını yetiştirdi. Çok mutluyum.